Aso Lua, malo le galulue, malo le tautua, ia malo foi le limalima, ia malo le faatoatoa i outou faiva ma le valaauina a le Atua i lo outou soifua ma le ola. Ia lea foi ua maselu atu ma le susuga ia Semau, ia aua le faatautaiga o le tatou kalaba o le sulu aulama i lenei afiafi. Le tautua a le EFKS TV, ia ua mafai ona auina atu i maota ma laoa, ia ona o le lagolago mai a le kamupani a SOS, ia faapea foi le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Malo alii le tauatai i lau susuga i le faifaatoaga. Faamalo foi lau fatapuala, malo i feau foi ma tiute sa feagai i lenei aso. Faamalo foi i le mamalu o si o tatou atunuu, po o fea lava le tafa o lenei lalolagi o le mafuta mai ai. Ia, faamalo atu lau polokalame o le sulu aulama ia te oe lena. Malo i feau ma galuega sa feagai i lenei aso. Ia, aua e pei ua ala foi na fai atu la tatala i lou faalagiga. Ia, o lea sa e auai atu i le semina a le aufaifaatoaga. Ia, lea foi ua e asa kuku i Lotofaga ona o tulaga lava o le aufaifaatoaga. Semina lea na i ai sole fai atu o le ia te oe na e o la e fia fia mau o le matuai tele o le fesoasoani le Manaia. Pau lava le mea o le saili po o fea le mea o fai ai nai semina ia, tele nai fesoasoani, e le gata i faatoaga, ia a o mea foi e tapena ai, tapena ai le faatoaga. Moi lava. Le mea lea na faatasi atu ai nei. Ia. E maua lau tano, lau tano ia maua ma lau mea faigaluega e amata ai, e amata ai o... Oi le tano? Ioe, le tano lea. Faapea o le talo. Le tano, le fale... Fale laau. Fale laau, e avatu e... Ia, aua e pei e malie foi le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Ia, o aso la ia na ona tuu ai i lalo i le ulu pe, a, ia, ia, vaitau nei, ia, ua i ai nai... Ua fai lelei lava le fale. Fai faalelei, ia, aua tatou i aso la na ona tuu ai i lalo, ia ona faamoemoe lea e faatupu ma faaola e le Atua. Ia, a o lea ua aumai mea e faafaigofie ai foi ona fai a tatou galuega i lenei vaitau. Ia, e pei o se tala lena i le mea sa i ai nei le toeaina nei i Aso Lua. Ia, sa mafuta atu ai ia i le faamoemoe o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. A o le aotelega o le a e maimoa ai i le Samoa Taulogologo i le afiafi nei. Ia, e pei o le Aso Lua lava ia e taua lava le isi toeaina e pei tau faaululaela. Ioe, ioe, ua ananafi na uluelaela, ia o nei la lea la ua amata. Ia, aemaise le femasauai atu ma le femasauai mai. Ia, ma le maimoa faafofoga a lo tatou atunuu. Fea lava le vaega o le lalolagi na e te maua mai ai? Ou te le o mailoa po o i luga o le tatou Facebook, a o le tatou afiafi, ia, le maimoa faafofoga a lo tatou atunuu, ia, faafeiloai atu ma faamalo atu. Malo le onosai, malo le lavapapale, malo foi le limalima i outou faiva ma le valaauina. Ia, faamalo foi i tapuaiga a le Ekalesia. Faamalo le tapuaiga o tama o le Ekalesia. Ia, amata mai lava i le laulau o le Fonotele, lau susuga i le Taitaifono, lau Afioga i le Taitaifono, lou faletua, le Sui Taitaifono, o le Failautusi ma le Teutupe, ia, faletua. Ia, faapea foi le aufaigaluega a le Fogafeleono. O lo o tautuaina le Ekalesia i ona tulaga eseese. Ia, ae faamalo foi i nai o tatou matua penisione. Ia, moi lava. Malo. E ua mapu mai le galuega, faafetai la outou tapuaiga. Ia, lea foi ua ae ma le manuia faiva sa feagai ma si o tatou atunuu i lenei aso. Malo lava le galulue. Faamalo foi i le tapuaiga a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lana Masiofo. Ia faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia. Ia tainane o Afioga i Tama Aiga ma latou Masiofo. Ia o lo o tapuaia le alofaiva o le atunuu. Ia, ae tainane foi, ia o le soifua galulue o le Palemia ma lana Kapeneta. Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le Fono Aoao, Faamasino Sili ma le Ofisa o le Faamasinoga, Faauluuluga o Matagaluega, ma le tele o Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo ma Pisinisi. Lea o lo o limalima ma tautuaina lo tatou atunuu, ia e ofo alofa atu ma faamalo atu. Oe foi lena e mafuta mai luga o le upega tafailagi, ia faafeiloai atu ma faamalo atu, lea foi ua avanoa mo ou alofaaga femolitai i lenei afiafi. Ia ae mo le lautele lava ia o Samoa, ia o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia ua tatou tuvae mai i lenei foi aso. E ui lava ina tatou faalogoina le tala o taua, ia ma le tala o faamai, ia a o lea lava e sologa manuia si o tatou atunuu. O le aso lea sa faataunuuina ai le faamoemoe o le mafutaga a Tina. Ei, le aso lea sa amata ai le, o le mafutaga faafouina. Ei. A tina, a tina o le Ekalesia Aoao, EFKS, ia, o lea na o Samoa nei o lo o mafuta ai. Ia. Ona o le iloa lava. Tulaga o le Koviti. Tulaga o le Koviti e le o femalagaai. Ia sa masani ona faatasi ai ia tina uma lava o le o le EFKS i Samoa nei ia ma atunuu foi e mamao. Ia ae faamalo atu i nai tina foi na o lo o auai i lea mafutaga. Ei. O lea foi e auai ai si ou faletua. Manaia, taua le mafutaga. Taua le mafuta o le vaega lea e tau tapena mo le galuega. Tapena, ia, ae mafuta faatasi ma e ua mapu ma le galuega, ia faapea foi e o lo o ua teine lea tau teine matutua le o le galuega. Faamalo atu ai i le mafutaga o Tina le Ekalesia, faamalo lava le onosai, malo le lavapapale, ia agalelei le Alii i lo outou faamoemoe, ia suia e le agaga o le Alii, ia ina ia maua se ai, ia aua le tapuaiga a le Ekalesia. Ia ae faamalo atu foi i nai a tatou paaga o lo o mafuta mai lenei afiafi, ia malo lava le onosai, malo le faatoatoa. Manatu o le a taliu atu mo sina tatou faafiafiaga, ia aua le molimau mai o le tatou atunuu, ia ona taliu mai lea, faaauau le tatou polokalama o le Sulu Aulama i lenei afiafi. Sa. 11 minute ua tea nei le itula e 5, maimoa le atunuu i le faafiafiaga ma le autalavou le FKS 9 i tausaga ua alu ia, i le motu tele i Salafai. Faatalofa atu ai le auauna a le Atua o lo o mafuta mai Susuga Tonu Mauafu ma le faletua. Ia, aemaise foi le paia o le Ekalesia, malo le galulue, malo le tapuai. Ia, ae fiafia lava e faafeiloai atu i lo outou mafuta mai i lenei afiafi. Susuga Tonu e tele o taleni a le auauna a le Atua. Faamaopoopo foi le taitoafitu foi sa fai Savaii. Ia, e tau faamaopoopo ai tupulaga. E ese le taua o lea foi galuega. Ia, te ua mafuta mai le susuga i le faifeau a le uiga le i le faletua i le a. Ioe. I le mafutaga le. A ia mautinoa la foi le i la. Ia, luga o le upega tafailagi i le mafuta mai o le tatou atunuu, na ia tatou paaga o lo o maimoa mai ai, ia, i le polokalama lenei o le sulu aulama. Faafeiloai atu ai ia i latou o lea ua tuu mai o latou alofaaga, ia, i lenei afiafi. Le ia Tipamaa, malo lava i lua susuga i lenei afiafi, ia ma le manuia, viia le Alii, alofaaga e avatu mo Samoa. Ia, alofa manuia mai i lei faalili lenei afiafi. Malo le mafuta mai i lei. Molly Pearson, malo le soifua ia oulua susuga. Ia, lagi e mama foi Molly lenei afiafi. Mafuta mai foi Tumanu Perenato Peti. Lillicent, faafetai le lua sa seelua. Paula ma le susuga i le faifeagaiga Taulagi, malo le galulue, malo le onosai. Alofa atu le tatou atunuu atoa aemaise le EFKS TV, faatasi atu nei i Manukau Heights, ia i Niu Sila nei, manuia le polokalame. Ia, malo le mafuta mai Lilison. Spitz Lavea, soifua manuia i le lua sa seelua i lenei afiafi, e momoli atu alofaaga i le tuafafine ia Lupeta ma le fanau aemaise si o matou aiga i le Visa Imoa, faapea le uso ia Tunaimatia Peneueta ma Sala Eulalia ma le fanau i Muamua. Alofaaga momoli atu i Aukilani, manuia tele le polokalame. Mau Solomona, malo le taulogologo i lau afioga. Ia, faapea foi Logoi Willie Taleni, malo le soifua manuia i lua susuga. Ah. Ei, ai lau susuga Mau e le o Tuala o Tapuala. Ia, ua, ke loa la e la e makau mai ua o e sau mai le auvaa. Ia, leaga ou te le ou te le igoa foi i se Tuala. Molesi Sagapolutele, o faalogo maua atu i le lua sa seelua, Tavita ma lau tofa Tapuala o Lapu, aemaise le tautua faaauau a le EFKS TV. Malo galulue, faafetai tautua, viia le Atua, mafuta atu i Las Vegas. Faatalitali atu le tapuaiga afiafi. God bless Samoa. Malo faafetai. Afioga Molesi. Tofa Taualevao afiafi Alai, soifua manuia. Tapuala ma Semau, mo le atu alofaaga mo si ou tina ia Vasa. O le tatou aiga atoa i Levi, alofa atu foi mo oulua, manuia le polokalame, malo faafetai lau tofa Taualevao. John Reed foi lau mafuta mai, soifua manuia i lua afioga. Manuia le polokalama. Malo faafetai. God bless, watching from Ellington, Texas. Ua ta le 10 i le po. Alofa Samuelu Smith, talofa i lua afioga matagofie le polokalame. O lea e faatasi atu i nei o Tara Aukilani. Manuia tele le faamanatuina o le aso ua faapitoa mo tinā ma tamaitai o le lalolagi. Ia, malo faafetai. Alofa. O Tara le taulaga lona lua lau Niu Sila. Aiga Faalele Smith Ulberg, soifua maua, lua vaa seelua, manuia le polokalame nei afiafi, mafuta atu Manukau i Niu Sila. Ia, sorry, toatele lau Manukau ia ua mafuta mai. Lei Faalele, soifua manuia le lua vaa seelua, alofa atu, ia, alo i oulua faiva i lenei afiafi. Malo faafetai. Pasifika Amituanai, malo le faatoatoa i lenei aso, manuia le polokalame i lua susuga, faafetai. Ia, malo, malo faafetai nei o tatou tootoo ia ua mao mai le tatou polokalame o le Sulu Aulama, Liua Ki, Aleni, faapea foi ia Toma Lemalu, soifua manuia i lua susuga i le polokalame, ia, tau amata matagofie lenei afiafi, agalelei le Alii feau o lenei afiafi, pisi lava le faamai i Niu Sila, ia ae matamata loa le Sulu Aulama, Sulu Aulama, ia ua tea foi a, Koviti, ia, God bless. Logo Willie Taleni, faaoo mai lava kama sao i le kalegi o le faafiafia, malo Iva. Ia. Sao lelei. Ah. Iva o se tasi o afioaga ua iloa foi i faafiafiaga. Pelema Faatoatoa, lea foi e sii mai lona aao, ia. Faamalo atu Pelema. Ia foi ma tiute sa feagai nei aso. Juliana Alo Vui, faatalofa atu ia lua susuga, alofaaga momoli mo aiga i Auala, Vaitele Fou, ma Vui family i Puapua, alofa foi mo lua tapuai ma Semau, mea Juliana ma Semau Mamea, Faiufili ma le fanau, Papatoetoe, Niu Sila. Malo le faatasi mai. Susu mai foi le susuga ia Aunese Karin, soifua maua. Manuia le lua vaa seelua, malo le tautua i le atunuu ae ala i le tatou sulu aulama. Momoli atu ou alofaaga i si ou aunty. Ia, mafuta mai foi Togia Samuele. Faatalofa atu i le lua vaa seelua, malo le soifua manuia, momoli atu ou alofaaga i nai ou aiga Lalavi Mulifanua. Le momoli alofaaga o Aunese i le faletua ia Lafaitele Aiga. Ia. Ia aua foi sa fue aiga i aso ia i le faalogogata. Nigel Schuster, lo mafuta mai. O Mui Lotoa, Lilo Vave, ai soifua manuia ia te oulua, manuia le polokalame, alofa atu mo si ou tama o Talimatasi ma ou aiga i Samoa, Niu Sila matamata atu i Vailuutai. Oi, malo le mafuta mai. Malo faafetai Tuiloma, ia faapea foi Aveiseu, ia malo le soifua manuia, ia faapea foi le susuga i le Koloseta, malo le tauatai i tiute ma faiva o lenei afiafi. Malo le tautua, malo le taulogologo, malo le faamanatu, malo le faasoa, malo le galulue, malo le onosai, matamata atu i inei Urban i Seattle, USA. Manuia galuega, ia, ma le lua tiute i lenei afiafi, 10 minute te i le 8. Ia, malo lava le mafuta mai Avei. Tepola Nuu lea foi e mafuta mai le tatou polokalame o lenei afiafi. Ah. E Tepola Nuu le malo lava i lua susuga mo le polokalame matamata atu i Magele Aukilani, momoli atu alofaaga mo oulua aemaise o si ou tinā i Satui ma Lufilufi, tinā ia Meleane Afasene. Ia, momoli ou alofaaga Tepola. Tuiloma faapea foi ia Amumia Farani, malo le galue ia Auloa le Auuso, Tulimanu Tuliaupupu, Soifua Manuia Tapuala ma le Susuga i le Faifeau, faatoa manava mai foi ia le aso, ia alofa ma faatasi mai o le Alii, alofa atu mo oulua ma le polokalame. Alofa atu Tulimanu ma Ivona, ia ma le fanau. Tinei Ray Brown, alofa atu i lau susuga aemaise so o se Samoa atoa, mafuta atu i nei i Melbourne, Ausetalia. Mafuta mai foi Marissa Langkel, malo le mafuta mai. Ia, faapea foi ia ona maua mai e Ela Pologa. Ah. E. Momoli atu alofaaga mo oulua mai Sydney, alofa atu i le Teuila Live Band. Manuia le polokalame. Ia, mafuta mai foi Jama, Patea Auang, alofa tele mo lua susuga mai Aukilani Niu Sila, manuia le polokalame. Faafetai. Alaifata Toiron, ah. Watching from Lakewood. Manaia tele le polokalame, God bless. Faafetai tele le faasoa. Malo le mafuta mai Alaifata, Epa Tuala, alofaaga mai Sauluafata. I, faafeiloai atu Sauluafata, faafeiloai atu la ua outou mafuta mai le tatou polokalame le Sulu Aulama. Ia, lea foi e mafuta mai le susuga ia Paniani, Faiava le Sua Mote. Malo le mafuta mai uso. Albanian sa is Roma, keep up the good work. Ia, faafetai. Faina Tolevaa, faatalofa atu i lau susuga Kulisita ma lau tofa Tapuala, e ui i le tele le faamai i nei i Niu Sila, ae o lo o alofa le Atua, ua manuia lenei aiga i le alofa o le Atua, o le viiga sili lena o le Atua, faafetai. Ia, viia le Atua, faafetai i Lona alofa ia outou. Tumafuima foi ia Albania. Manuia le polokalame ia oulua susuga, alofa atu i nai ou matua o Tufutafoe Savaii, Famuana, Wellington. Malo faafetai. Valu Sauvao, watching from Sydney. E momoli atu ou alofaaga mo si ou Twin sister. Twin sister i Mapusaga ma Ricky Samoa mo le atoaga o le ma 50 tausaga o le aso 7 i Amerika Samoa. Faafetai i la oulua vaa seelua ma le polokalame alofa atu o Valu Sauvao i Sydney. Le foi ua maua mai e Sene Ropati, Soifua manuia i lua susuga ia alofa atu Samoa mai Manurewa, Aukilani, Lord bless, manuia lava. Ah. Ia, o Tamauli foi lea ua mafuta mai. Hey. Alofa le lua sa seelua mafuta atu i Hamilton i Niu Sila. Alofa faafetai. Ia, Kape Missionary, faafetai tele mo le polokalame alofa atu mai Ashburton, Niu Sila. Niu Sila, ah. Alo, mafuta mai foi Queen Nai Osa Malaki mai e faamanuiaga. Faafetai tele. 21 minute te nei le itula e 5 le tautua le EFKS TV, ia aua le mamalu maualuga o lo tatou atunuu, latou o lo o mafai ona mafuta mai i lenei afiafi, ia o le tatou patipatia le alofa o le Atua. O upu a toeaiina e masani ai sa taumate le ete. Ah, taumate le ato faameataitai i le ala, ia pe tatou te aulia lenei afiafi. Ia a o lea ua faatu le faga, ia ua tatou feiloai i Vaelupe maua, outou silasila mai, ia ma vaavaai atu, ah, vaavaai atu i outou alofaaga. Ma komeni o lo o tu mai luga o le tatou upega tafailagi, faamauina ai le agaga faafetai ma le faamalo. Rusia ia ma Ukraine, ua ka le fia talanoa foi i ai. A, ua ia lakou e faia lakou. A, o le faamai Amerika Samoa, 200 ma tupu le community cases. Lona uiga i latou mai tua i le atunuu ua aafia. A, mo po ua oo i luga o le 300 pe a. E le toe aumaia se tala lata mai e le faamai o lo o pisi nei si nai o tatou uso lea i Amerika Samoa. Ae le leai ma se Amerika Samoa o vaai atu o mafuta mai. Lona uiga, e lua mafuaaga. Aso Gafua nei. Iua foi le Aso Gafua. E lua mafuaaga, o le leai o se card, longa lua, ua matua le fia i ai lava i faiga faamai. A, e atonu se taimi taunuu mai se tatou alofaga mai Amerika Samoa. Ia ae mo le faafeiloai atu ia nai a tatou paaga i le Malo tele o Amerika, ia faapea foi Hawaii ma Ausetalia ma Niu Sila, ia ma so o se tafa lava o le lalolagi ua oo i ai le tautua a le EFKS TV, ia ma te ofo alofa atu. O lenei aso, ia o le aso lua i inei i Samoa. Toa lava mea uma, leai se gase, ia e pei ona saunoa se mau i le taimi ua sola, sa mai ai i gauta i le, o le demonstration a le faiga o le mea o le tunnel house. Ah. Ia, o fea alii au fatu lauga maua alii? Ia, leaga lele ia o le fale. Oh. Sa fia musumusu atu po o au fatu laga mai. Ah. O le taua o le faasoa a le Afioga i le Minisita ma le aufaifaatoaga i le aso se mau lau matau, o le faasoa mai o le tomai o tagata nei. Tagata, ia manatua aso ia, sa aumai totonu o le tatou atunuu ia le au Solomona. Ah, o tagata foi ia mai tagata uli. Ah. A lea ua oo mai le tatou taimi, o tama papae. Ah, o tama makapuiki ia lea ua omai e faasoa lo latou tomai. Ah. Ia, aua e fai lava lau tala se mau aua ua ou oo i le atunuu. Ah. I Saina, ah. Mea o le faatoaga. E gimogimo i lau vaai le tele o faatoaga. E tau leai ni laau ia e maua ai le ea. Ah, i faiga a le au Saina. I le mea o le atinae ma le... Ia, a ka tilotilo foi la e faatu se toeaina Saina po o se loma, oi sole. E alu le aso. E alu le aso o faatu. Tatou, oh, na o le 5 minute pe ia pe tau le pe palasi mai le fale. 5 minute o faatu tu foi ma sule. O tau le iloa sole se mea. A lea faatoa faatu. A lea faatoa faatu. A o vaavaai atu la i le taua la, ia lea foi la sa tatou molimauina ai ma le fale lea na taua e le susuga i le Laulelemailetoa i le polokalama o le Soalepule. Mo le fale e fai ai mo mea o meaai a. Lea la o se meaai a manu. Manu, o moa, puaa, povi. Ia aua o tatou puaa o le esi o le popo, vaeatu le faafofoga mai a le atunuu, o le atiga, mea faapena. A le iloa se atiga, ai ala loa pe afai e foi lele e fiu e tutuli i fafo. Ae pei o le taua lea i le vaavaai gauta i le fale lea, ua lata ina maea le fale. O lo o fausiaina ai ia, o le a tapena ai meaai a manu. A ua vaavaai atu i tua atu, ua e vaai atu i le toga manioka la e tuu mai tua. O le manioka lea e tapena mai mo faamoemoe lea. O le luitau lena mo le aufaifaatoaga. Lea la a muamua ta faifaitala i le va lea. O le toto lava o le manioka i le taimi lenei. Ua i ai le taimi e maea ai le galuega, ou te iloa e le taitai lava le toga manioka lea i tua. E ui lava fai mai o le afa o le 10 eka pe a. Ia manatua e le faapea e tausaga faatoa toe ai le manu. E ai ai i aso uma. E pei lava o le tagata vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. O le taimi lava lenei, fai o lau toga manioka. Ia aua ua amata foi ona tau le totoa e le atunuu. A o le meaai lea lau susuga Semau, e i ai si au uo-fiti na matou feiloai ai i Samoa. O le latou mau o le meaai lea e sili ona taua i Fiti. Manioka. Tatou e pei e ave le faamuamua i le talo. Talo ma le fai ma, Ia ma le taamu. Ae o atunuu ia, e ave le latou, e fai loa faamoemoega tele o le Malo o Fiti, pei lava o le manioka e taua. Fiti ma Tonga e fa... Ia o musu o faatoa le isi au Fiti, sole. O kama nga e pei a le iloa se meaai, ua leai lava se meaai, ia faatoa aapa loa i ai. A lea la e faataua e ia foi atunuu. Ae ese le manaia o lea foi taumafa i le ai. Ah. Ai, Se i faalifu la. Oh. Ia ua le ta ai pe sumarie ia si on sa tofo na pe sumarie. Ia pe a pula nga. Ia pe a pula na. A le kama ia. E po le umala nga ke se mai ai. Ia. Mo le uso ana. Ai, a le mo le mau atu nai le so. Se ua oso loa ka fia fai faatoaga nei, a. Agalekimo. E mea foi na e manaia foi ale le alu i ai a. E le vaai. Ituaiga seminar e so e matua faaosofia o le naunautaiga o le Afioga i le Minisita a e taumafai e faafaigofie ona a Fesoasoani atu i le aufaigaluega. Fesoasoani atu i le aufaigaluega. Ia vaai la lea ua fai mai lana saunoaga analeila la. O le a taumafai e talosaga mo ni masini. Masini. Ah. Aumai a tama na e. Ia o tatou, tatou fanua. Alu atu lava lau faatoaga e tau atu loa i ala tetele faatafa. A le pio i uta le toga, le toga talo ia ua e sue lava le mea e kami. A o le faiga la lea o le a fai ai ma fesoasoani mai ai nai atunuu ia, kilia ese uma le maa. Io. Sa ua kilia uma ese uma le maa. O le taua o le mea lea, aua foi la o tatou fanua, a gaoi e te le iloa atu le alu atu o le gaoi. Ia pe togi atu foi e tau i le maa pe, ae a oo la ina laolao faapea, e te pekiga ta, ia ma ua malie le tautua. Faafetai mo le polokalame, manuia oulua, ia ma le tatou EFKS TV, manuia toega o le afiafi, faafetai. Roma Enosa, matamata atu nei i Invercargill i Niu Sila, momoli atu alofaaga i Manunu, i toeaina ia Reverend Roma ma le faletua ia Wilma ma le Ekalesia EFKS i Manunu. Ia, malo faafetai. Alosina Ati lea foi mafuta mai, malo lava le tautua, mafuta atu i Mount Albert. Aukilani matagofie le polokalame, faamanuia le Atua. Faafetai Alosina. Ausage Laa. Ei. Talofa lava i lua susuga, malo le tautua, mafuta atu i Sydney, fai si lologa o matou, tele timuga, alofa atu. Ia, ai le saogalemu. Ona ou te vaavaai atu lava foi i luga o le TV o lo o fai lava sina loloto Mo, mo la. O tafega ia i le i vaega o Australia, Sydney. Ia, malo le onosai. Malu Sauvao, ia, ua oti le cash power a Amerika Samoa. Oi, sorry, ua oti le cash power. Ia, mafuta mai foi si ou tinā lea i Tagia Nuuaea, malo le soifua manuia, a mai le, a mai viia le Atua ua aulia mai lenei aso, aua feau ma galuega. Ia. Tali faaifo Toma, malo le soifua maua ma le lagi e mama i lua susuga, ia o lea e mafuta atu i Melepone. O le atu alofaaga i si o tatou atunuu faapea le tou faigamalo, ia e le faagaloina si ou nuu pele o Manono, manuia tele lua polokalame. Faafetai. Tali faaifo. Ua no cash, Amerika Samoa. Miu Amosa, faamalo lava mo le polokalame matagofie. Ia, faamalo foi Miu. So, fai ai le pese na le fai e TikTok o no, no cash. Oh. Ei. Ei. Mafuta mai le faletua Kalameli. Ah. Kalameli le. Ia. Alo Samoa ma matautia. Malo le soifua maua i lua susuga, manuia le polokalame le fatele mai Wellington i Niu Sila. Tala Peili e faaigoa e Fiti o le kumala. Ei. Ia o le kumala ia, lei pei ia o Fiti e faaigoa le manioko o le kapiota. Ah. Ei. Ia. O le fai mai le faletua Kalameli. So ia ia ka te whai i whaasala kau. E whaingoa e Fiti o le kumala, a. Ia o le umala nga, o le kumba. Ah. A o le manioka ia o le kapioka. O le kapioka, a. O Fiti ma Tonga le faaaoga tele le laau lea o le manioka. Ia, e pei o le tulaga lena, faamalo atu ai nei e tatou paaga, o lo o maimoa mai i lenei afiafi, malo lava le galulue, malo le onosai, manatu lava e le faigofie outou faiva, le au tautua, le aufaifaatoaga, ia lea ua ma faitala atu, a, toto le manioka. Aua e le se laau e te tigaina e fai. Le pei o le ava e matuai faamalu mea uma, a, manioka ia e pei e te sidestep ai tuafale ma tuu ifo i lalo, a. La i ai le toga manioka le to lou fale. Oh. Ae pe a ma le 2 tausaga ma le afa. Ia le uiga ua le toe aoga ua liu, ua liu, ua liuaa uma ia. Leai. Ia i'o le. Fai mai le mau a le isi toeaina, o le umi na tuu, o le umi na agalelei. Oh. Ea. Ia na o le pau lava le laau na te iloa e a umi ana tuu o le ufi. O le ava. Ia ma le ava foi. Ia ma le uaina. Le a umi na tuu ona lelei le a o te le i faalogo le manioka i vai. Kaeao, kaeao. E le se ka polokalame fai ka ola se eli mai le ako manioka. Se i faakepa la oe i le mea lea. O le a vavai foi le tatou polokalama i le tatou faafiafiaga. Ia, o lea ua tapena mai le auso, ia ona toe foi mai lea, faaauau le tolaulauina o outou suafa, ia ma faagasolo ai pea le tatou polokalama i lenei afiafi. Usi maia le maimoa. 38 minute le ua tea i nei le 5 i lenei vaega o le tautua a le EFKS TV a maemo mai lo tatou atunuu. Faafiafiaga mai tama le ua mea asa i Palauli. Ia ma le latou sao i fua Amerika Samoa. E se le malie o nai fatuga tuai ia. Le O le suiga lea ua i ai nei ona o lenei vaitau, ia ua tele lava ina ta i laau ia. Piano. A o ia taimi, ia e usu lava. Ioe. Ia manaia foi i le matamata. Le isi mea sa i ai aso e mea o fatuga ia e faa e vali le ata a. E vali foi lele le faiga o faaupuga. I ai le fesootaiga a. Ia a o le taimi la nei, o le no cash lava ma le no a, faapalala le mea lea ua i ai. Ia, ma le tae lou fatu a. Ia, e ese foi le matautia o le mea lea ua i ai. Na o suiga a. Suiga na e i ai, ma o le ia aso lea sa ta i fala a, pate. Ia, a o lenei aso ua faaaoga lava le piano ia e taina ai a tatou pese ia. Ua amata ona le toe vaaia le 12 uaua. Ia. A, o le 6, ia, suiki, a, suiki po o le suikia? Ia, suiki le guitar ae suikia le taavale. Lei alofaaga i luga o le upega tafailagi. Lea foi ua mafuta mai nisi o nei a tatou paaga faatoa maua le tatou polokalama lenei afiafi. Ia, faamalo atu ai, malo lava le onosai, malo foi le taupeau mai nei a tatou alofaaga, ia, mai ia te outou i atunuu e mamao. Ia, lea foi ua vaavaai atu i luga o le upega tafailagi. Pio Sipiliano, malo le soifua manuia i lua susuga e avatu i nei Niu Sila. Ia, nai te sister lava e tapuai mai susuga i le faifeau, o au lea ua afea le tama i le Koviti, o ia, ua maua le tama ae vaai lelei oulua, alofa atu. Ia, malo, faafetai. Maua pea le onosai. Ioe, tausi pea le soifua manuia ma le soifua maloloina. Toomata, ia, soifua manuia i le lua polokalame. Malo lava le tauatai, alofa tele atu mo oulua, mafuta atu Melepone i Ausetalia. Ia, lea foi mafuta mai le faifeau ia Mofate, Fuimaono, malo le soifua laulelei. Lo sa seelua, faafetai mo le polokalame matagofie, ua tetele timuga ma lologa i Sydney, ae amuia oulua o lena e te lua koko manioka. Oki akoa lava Krosita e leai se maumaga. Na o le toaga. Manioka a, alofa atu. Ae te iloa. Mai Sydney. O le matua ola le manioka i tua o lou fale i luga mai o le apitaga. Ah. Ia, o le ituaiga tau foi la e ese le ola i le manioka o le lologa. Ellen, faatalofa atu, malo le soifua manuia i lua susuga. Faamolemole lava, se i fai faalelei mai a tatou alofaaga. Faamolemole lava, e momoli atu alofaaga i si ou tina ia Vau Wilson i Moamoa, mafuta atu ia Papa Toetoe, manuia tele lua polokalame. O le kaka lea pe se Clement Urila, ah, Clement. Malo i lua vaaseelua, ia lea e faapologa i papalagi i nei Melbourne. Alofa atu. Pio Funefeai, malo le galue ia te ia outou susuga, faafetai. Anastasia Faalili, soifua manuia i lua susuga, alofa atu from Auckland, New Zealand. Tina Vaituutuu, ah. Ia, Vaituutuu, ia alofa atu i tina. Sagalesulu Peni, malo lava ia lua susuga mo le polokalame matagofie, mafuta atu nei Wellingtone. Ia, malo le mafuta mai Sagalesulu. Ia, nai a tatou alofaaga ia lea ua taunuu mai le maimoa mai ma le mafuta mai o le tatou atunuu. Faafeiloai atu foi i nai o tatou aiga i Samoa nei. E le gata i le motu tele i Salafai faapea foi ia Tumua nei. Ia faamalo atu le lagi e mama ma le soifua manuia. Malo foi le faatoatoa i outou faiva ma tiute. Ia faamalo i nai faletupe. Ah. Faamalo i nai faletupe o lo o latou faia pea le lea tiute o le, ia, o le teu o tupe, ia, ma le tala foi i tua o tupe. Ia. O le te faalogologo atu pei lava lea o le a faamanatu le 50 tausaga o le tautua a le NPF. Oh. Ia, faamalo i le auaunaga a le tatou faletupe a le NPF, malo le tautua i le atunuu, malo le onosai, malo le galulue. Ia, faapea foi ona faamalo atu i le Faletupe o Atinae. Ia, faamalo atu i le Faletupe Tutotonu, Central Bank, faamalo i le tautua a le PSP, faamalo i le tautua a le ANZ, faamalo i le tautua a le SCB, faamalo i le tautua a le National Bank. O le a lau faletupe la i ai? O le SCB. SCB, ia. Ma le ANZ. Ma le ANZ. O e lua? E lua. Ah, sorry. O e la le kakamago. Faamalo atu le tautua. Malo le galulue i le atunuu. Ia, faamalo le onosai ANZ. Ah, faamalo atu i le faletupe a Niu Sila ma Ausetalia. Ia, ma le tele lava o auaunaga, e le gata foi la o faletupe, ia e faapea foi nai fale foi e fai ai loan, ah, e pei o le Roland, ah, ia, ma le tele lava o faletupe o lo o, ia o le Poloa Finance, ah, Tele o auaunaga faapea o lea e fesoasoani i le tatou atunuu. E foi le finance o vaega lea o le Apia, Apia Insurance. Ia, le Apia Finance. E ese le insure, ese le finance. Le Apia Finance, faatalofa atu, faamalo atu. Ia, ma le tele lava o isi fale fai ai nonogatupe. Faamalo le galulue ma le tautua i si o tatou atunuu. Faamalo foi lo outou faapalepale i le taimi o le Koviti. Ia, aua foi la o nai faletupe ia ma nai auaunaga ia, e oso fua le alofa i le taimi e alu atu ai. Ae na ona uma ona fai o le alo, fiu e kuli. Ia, ou te faalogologo atu pe o le vaega lea o le NPF lea e tele le latou fesoasoani foi lea, ia, aua e pei foi ona ou fai atu muamua, o au ou te le malamalama tele i le Auaunaga ia a le NPF o le faaputugatupe mo le manuia lautele o le atunuu. E mafai ona nono ai le tupe e faatau ai lau taavale, nono ai le tupe e faatau ai lou fanua, nono ai le tupe e faatau ai sou fale, ia, nono ai le tupe e fai ai lou faalavelave. O a uma lava, ia, e te oo lava i ai i le aufaigaluega galulue fiafia ma le galulue punouai, ia e faatalanoa. E fua lava foi la i le aofai o lau teugatupe, o le aofai o lau saofaga, o le aofai o au peimeni, mea uma lava faapena. O le tautua lena a le Faletupe la o Atinae, ia e mo le atinae o le atunuu. Faamalo foi i le Samoa Housing. Ia, vaega lea e vaaia fale. Auaunaga lena e feagai ma fale. Latou, tasi foi lena faletupe. Aua foi e fai nonogatupe mo le faiga o fale. Aua o lea te se atu aua a tau housing ia o le vaega e tau ia aua e leai ni fale e totogi ai o le Malo e mafai ona e nofo ai totogi. Ia. La i ai. Ese foi le vaega e vaaia lena vaega. Ia ae faamalo atu mo auaunaga, aua afea foi i tatalanoaga ia mo mea o faletupe, ia ona ua leai se tupe. Ua leai se tupe, ia. Ae manaia la leaga na e sau ai le upu na o le nono, ia le nono uiga a nono, le nono e toe totogi. Ae manaia pe ana i ai le upu faameaalofa. Faameaalofa. Faatoa maua la pe a maua taua o le Koviti. Taimi e maua ai taua o le Koviti, aapa mai loa lea o le Malo e fesoasoani mo taua. Ia ae a faapea o la e ta te manuia, ia, o le faatalitali ai i le Atua. I ana faamanuiaga i le tatou atunuu. Faamalo i le aufaifaiva. Ia, tele o le i'a lea ua i ai. Ia, mea le iloa ai le ua saogalemu le tatou gataifale. O le toe tele mai o le i'a. O vaavaai e isi metotia lena a le Ofisa o Faiga Faiva. E fai mo mea o pole foi ia i tai e fai mai e faalalata mai i'a. Ia, e tele lava la ni talosaga faipule ni pole foi ia i o latou gataifale. Ia taumafai lava le faalalata i'a. Ia aua e o lau faalogologo atu i le i le olaga foi o lenei mea o le i'a, pei a malulu atunuu la i o ona sola mai lea i inei. E iloa foi e le i'a e tatau ona mafanafana le Ia, ae a vevela tele foi tatou, ia ua sola i o. O le matua mamao lava o le mea i le i'a alii. Mamao tele le mea. O le manaia lea ua i ai lenei vaitau, ua seasea toe faalogo i nei mea o fanai'a, ia ma mea o ava lea Niukini. Lea lea mai faaonaina i'a. Ia aua o le mea lena sa mafi i ia vaitaimi. A o le totogi le ava, fetifaai atu ai ma tamai i'a, na sau lea o le faifaiva mai i'a lapopoa. Ia ae ola faavalevalea atu ai lava ma tamai i'a ua le iloa po o le a le mea o le a fai. Ae a ifi la le i'a lapoa ona aumai lea e le afaina ai le tagata lea na te tausamina. Leai. E matua fai lelei lava. Ou te le i faia ae ou te faatoa Aua o lea pei e te suesue mai foi lele ae o le uiga o lau faamatalaga, aua o le ava niukini sa ta faalogo i ai i le aumatutua e toatele ai. Ia ma le auvaega foi e o e ave le mea o le upega. Sau le isi tamaitiiti ma lana IA i le uiga o le o le o le foi lea o le faiva lea o le a le pagamalie. Ia, ua ou fai atu lau tala i ai, e leai lava ma se isi o toe ola i lenei taimi na faia lena faiva. Ia, ua toatele le aumatutua ua failangi le tuligasia sa i ai, ae pei na o tala faamauina sa i ai i le faiga o le faiva. Ia, ae atonu foi e taua le faamaumauina i le Ofisa o Aoga ma le Iunivesite Aoao, ia e fai lea ma pine faamau e agai ai le atunuu, ia, pe a oo ina foi lele i alagaupu ma fuaitau. Ae i ai tatou alofaaga na o le a faatopetope atu i luga o le upega tafailagi, a o le i taliu atu mo tatou tapenaga faaleagaga. Tatou Ia ua le i'a na o le Malie lea ou te iloga ua... Ia, lea ua mafuta mai ia Sopa Seuala, alofa atu ua matua la u timuga i Sydney. E. Falega Luatua Faapo, malo lava le galulue, faamanuia le Atua. Alofa atu Falega. Faafetai. Atu faafetai tele le mafuta mai. O Joyce Mafotu, Fuima 6, sorry. Faafetai Paialii ma le susuga i le faifeau, manaia le polokalame mai Papakura, Niu Sila. Faafetai. Faafetai. Faina Tolovaa alofaaga mo si ou uso ia Puipuifatu o Faleula, aemaise tinā uma o si ou aiga i Samoa. Alofa atu foi mo ulua susuga, manuia lava lenei afiafi. Faafetai. Faafetai. Mafuta mai foi Tala Bailey, manuia le afiafi ma le faiga malologa i le lua susuga. Faafetai mo le auaunaga ma le polokalame ua 14 i le afiafi. Good night from Oklahoma, ia, i Amerika. Ia. Faafetai, malo. Afiafi, Tala. Mai ia Taulago Pouniu, manuia tele le lua polokalame faapele EFKS TV mo le auaunaga mafuta atu i nei Sunshine Coast, Queensland. Nei, Gau Fuimono, soifua manuia ia lau susuga mo le polokalame. Manuia tele le tautua i lenei afiafi. Alofaaga mai Vaoala, Mauga Malulu. Tusa Gasologa, malo lava le galulue, alofa atu mai Wellingtone. Malo le mafuta mai Tusa. A Vaoala lona uiga luga i le faitula. Ioe. O Tofa, Tofa, Tasi Tavana, manuia le lua polokalame. Momoli atu alofaaga. Tina ia le Futu Tavana, a, Tina ia le Futu Tavana. Faapea si ou tama ia Sua Tofa Faletino Tavana. Alofaaga mai Sydney, Australia. Alofa mo oulua ma le lua polokalame matagofie. Faafetai Tofa. Lea foi ua maua mai e Manu Muipu le tatou polokalame. Malo i lua susuga mo le polokalame, alofa atu mai Utu ma le Fata, Pose i Malaeloa, Ia. mai Niu Sila, faafetai lava i lua susuga. Lea momoli mai alofaaga o Manu i si aiga nei i Malaeloa. A. Ei. Amerika. Ua le mafuta mai lava ia, ia Amerika Samoa. O le Amerika Samoa po o po o le mea o feagai latou ma se a. Sa o ina ua ifi le Casper. A. Ia ua e leai ma se isi. Na o Hawaii ma Amerika le mafuta mai, ia e talosia. Afai o na e faafofoga mai Amerika Samoa, ia alofagia e le Atua lo outou feagai ai ma le faamai. O le fautuaga lava ina ia malupuipuia lo outou soifua, a, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Manatu o le a taliu atu mo le tatou tapenaga faaleagaga o le Sa Tupulaga Talavou ma Viiga o le Atua, ia a o olioli mai le tatou tapuaiga afiafi i le itula e 6. Ta le itula e 6 o le tatou tapuaiga i le afiafi, ia ua lea ua tapena mai ai le EFKS mai Matuatele i Aleipata, ia i lalo o le taitaiga o le susuga i le faifeau faanofoaiga ia Amosa Mikaele. Maea le tatou tapuaiga afiafi ona toe foi mai lea, faaauauina le tatou kalava le sulu aulama ma faaauau le tolaulauina o lo outou paia ma le mamalu o lo o ua mafuta mai i le polokalama o lenei afiafi. Ae usi maia le maimoa, sa o tupulaga ma viiga o le Atua.